Nyob zoo na tsoom saib sawv daws. Tau nag hmo ib hnub yom, kuj tsis tau los ntsib nej sawv daws, tsis tau los ua hais lus rau nej sawv daws lawm. Tau peb hnub no ces peb kuj yog tuaj rau puag tim no puag no. Tej zaum nej tsoom saib sawv daws nej yeej paub tias tuaj tim no nej yeej caum caum ua ntu zus kawg, tiam sis zoo nkaus li pheej tsis muaj lus hais li ces peb rov qab hais los qub tas li rau nej. Zaum no peb tseem tab tom nthua daim nplej puag tim no na yom, daim nplej tim no. Ces daim teb tim no yog peb qhov niag teb nplej, li qhov nej pom peb mus dob dob nroj. Ces peb lub caij no los dej loj zuj zus na, dej loj zuj zus thiab. Ces tseem tab tom tuaj ua teb tim no, tseem xav hais tias yog ua tsuag tsuag thiab, seb ua tsib rau hnub xya yim hnub tom ntej no seb teb puas tas li cas rau li cas. Tab sis ntsia cov teb no mas ub, nws kuj yeej fab kawg thiab. Thiab cov niag nplej los yog ib co nplej tuag tuag tshav ntuj ces nyuam qhuav los nag tau ib as thiv no mas nws rov qab ntsawv, nws rov qab hlav mos mos hauv tuaj ces zoo nkaus li tus nplej tsis khov pes tsawg yom. Tus nplej nws uas ib tsob ib tug, ib tsob ob tug, ib ob dag ib ob me ib tsob xwb. Mas yog ib qho yus saib tas ua chaw uas nkees nthua kawg nkaus li thiab. Tab sis txawm li cas los xij tag ib xyoos lawm, ib xyoos lawm ces koj tsis nthua los yeej tsuas zoo li ntawd, koj nthua los ntshe yeej yuav tsis pom khawv na xyoo no na. Xyoo no mas ntshe yuav tsis tau qoob tau loo tej, vim rau qhov tias tsis muaj nplej laum tej teb li. Tej teb ces av liab av dub av liab qhuav xwb, ces zoo nkaus li tsis muaj qoob loo hauv pes tsawg no na yom. Xyoo no mas xyov puas, ntshe nws twb tseem tsis tau qoob li tsaib no xyoo tas no lawm thiab na. Yog yuav muab saib qhov teb mas yeej txij li qhov cog nplej los ces tej zaum kuj tseem yuav ntau li qhov qub thiab. Tab sis saib mas zoo nkaus li cov nplej tsis pom khawv thiab cov nplej sem tas lawm na yom. Qhov yuav zoo mas tej zaum yeej yuav zoo thiab ib me ntus, tab sis cov nplej sib dhau cov nplej sem tas lawm. Ib nrab tshav ntuj ntev ntev nas noog muab khawb khaws noj tas khawb noj tas. Ib nrab kuj yog uas tshav tshav ntuj nws tsis kam hlob nws kuj rov qab tuag nkaum tas lawm, yaj siav yaj tas lawm na yom. Cov nplej no nws zoo li no. Ces txawm li cas los xij tag ib kis lawm ces wb lam nthua raws li qhov wb muab tsom tsom rau nej pom no. Los lub caij no kuj los los nag thiab lauj yom, nyuam qhuav los nag tau ib as thiv no ces kuj yeej maj kawg thiab tiag, rau qhov tias kuj ntshai tus dej hauv no kawg thiab. Tus dej hauv no los niag dej daj dej liab thiab ces niaj hnub no ces daj nrus xwb hnub no na, hmo no ces los zig zig zuag ib hmos thiab, nag hmo los nag ib hnub thiab ces uas tus dej yeej liab ploog daj nrus lawm tab sis yog dej loj tsis tau loj txog qhov yus ntshai hla. Ces niaj hnub hla mus rau tid, ces ua li hais os hla hnub xam hnub thiab os. Ces tab sis ho ncaj qhov tias sawv daws yus tej, yus tus ua txiv yus ho coj poj niam me nyuam mus mus los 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 sis yus kuj yog tus niaj hnub mus tid ces zoo nkaus li yus kuj saib, yog hla tsis tau los tej zaum kuj yeej yuav tsis pub sawv daws hla. Ho yog tias ho zoo hla los tseem hla tau los yeej hla tau yam uas sawv daws yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Tseem ceeb tiag kuj yog ze zuj zus mus rau qhov uas twb yuav txog lub caij tsaib no kuv mus tos txiv kuj ntsais thiab na yom. Kuj yuav txog lub caij tsaib no kuv mus tos txiv kuj ntsais ua ntaub ua ntawv mus tos yawg. Ces ua li hais twb yuav txog lub caij yog vas thib 18, 19 tom ntej no lawm xwb yom. Hnub no twb yog xws li vas thib 10 hnub no. Ces yog li ntawd vas thib 18, 19 ces twb txog lub caij kuv mus tos txiv kuj ntsais tsaib no lawm. Ces wb txiv kuj ntsais wb kuj yuav rov qab pais hauv Vias Cas no na yom, wb kuj rov qab pais toj yawg cov ID, yawg qhov ID ces ib xyoos yuav tsum toj ib zaug li os. Ces yuav tsum yog tshaj hnub uas rov qab mus qhov los yog rov qab mus txog rau hnub ntawd ces yog yus tsis tshwm ces lawv yeej hu yus li. Thaum lawv hu yus ces ntshe lawv yuav cem yus thiab no yog, yus tias ua tsis nco qab los cas tsis tuaj no na, ces lawv ho yuav hais li ntawd thiab. Ces lawv txheej hlob ces lawv yeej tos ntsia ntsoov seb txog vas thij puas tuaj. Zoo tshaj plaws mas wb twb mus ua ntej li ib ob hnub kom lawv tsis tau hu yus, yus twb ho tshwm lawm thiab yom. Qhov no yog qhov zoo dua, thiab qhov no yog qhov lawv tias yus pab tij npas lossis yus nim no ua raws li uas nim no tsab cai lossis yog yus ua raws nraim li yus cov ntaub ntawv no na yom. Tab sis xyov li thiab lauj yom. Yog vas thib 15/6 no ces paim no ces hnub no twb yog vas thib 10 lawm ces tsis tshuav pes tsawg hnub, tshuav tsib rau hnub no, tshuav li tsib rau hnub no xwb twb yuav mus rau nram ub thiab. Ces yog mus rau nram ub ces yog koj tias ntshe yuav tso poj niam me nyuam lawv nthua ua ntej los cas los tej neeg teb tim no los fab thiab ntshe tsib rau hnub tom ntej no ntshe yuav ua tsis tau mus qhov twg thiab na. Koj hais tias heev mas ntshe tsuas kawg tas ib yam teb na. Ces cia seb ua tsib rau hnub tom ntej no ces ntshe twb yuav tau mus nram Vias Cas lawm thiab. Kuj txog lub caij lub nyoog yuav rov qab mus toj yog cov ntaub ntawv lawm. Ces koj tias ntshe yuav ua tsuag tsuag ob peb hnub seb tas li cas na. Ces nce tuaj txog rau pem no kuj tsis muaj dab tsi coj los tham ntsib kuv cov me phooj ywg cov zoo niam zoo txiv zoo phooj zoo ywg sawv daws thiab. Tuaj pem no ces tsuas yog tuaj tham tham pem hais tias lub caij lub nyoog sai kawg nkaus li, ib pliag ntshis xwb txiv Kub Ntsais kuj los tau ib lub xyoos txwm lawm na yom, kuj los tau ib lub xyoos txwm lawm. Peb sawv daws ua txiv ua tub ces peb tau los nyob ua ke ces peb kuj tsis laj tsis hnov lub caij lub nyoog ntev hlo na tsoom saib sawv daws los yog cov niam cov txiv, cov niam hlob txiv ntxawm sawv daws na. Ces ib pliag ntshis xwb twb tag ib lub xyoo, ib pliag ntshis twb txwm ib lub xyoo. Ces peb kuj los ua lub neej, txiv Kub Ntsais los nrog peb ua lub neej nyob Nplog teb no lossis yog nyob teb chaws no ces txiv Kub Ntsais ces nws yog ib leeg txiv lossis yog nws kuj no nyob nws muaj nws ib lub vaj lub tsev ces nws yuav tau zov vaj zov tsev, nws yuav tau saib vaj saib tsev thiab. Ces qhov nws tsis tuaj no ces nej kuj muaj ib ob tug phooj ywg nej kuj sau sau ntawv tias ntshe yog peb tsis hlub peb twb tsis coj tsis pus nrog peb no na yom, tsis yog li ntawd na. Nws yog ib qho yuav mus ko taw sab, nws yog ib qho uas tuaj hav zoov hav tsuag liaj teb no ces yeej tham qhia meej kiag rau nej hais tias muaj yoov qaib coob tshaj plaws li, cov yoov qaib me me es tom tom neeg ces coob tshaj plaws li. Ces nim no kuj meem txom kawg nkaus li, ces nws yog ib leej txiv ces peb kuj yeej hais tias koj mus tsis tau los koj nyob twj ywm, peb mus ua xwb, ua tau li cas los peb sawv daws lam noj li ntawd xwb. Koj nyob zov vaj zov tsev thiab, ces peb thiaj li tsis cia nws tuaj es kom nej nkag siab li ntawd. Nej txhob xav tias yog peb tsis hlub peb thiaj tsis coj tuaj noj qav noj ntses tej los peb tsis coj tuaj nrog peb noj no na yom. Qhov no tsis yog li ntawd. Qav ntses tej mas nrhiav thaum twg yeej tau noj thaum ntawd na tsoom saib sawv daws. Tab sis ua li hais ntawd nws kuj muaj nws vaj nws tsev ces me khoom puas tsav puas yam hauv vaj hauv tsev los muaj ntau ntau ces ua li hais yog tsis zov vaj zov tsev ces kuj ntshai ntshai vaj tse tsam uas muaj neeg phem ho dawj tuag vaj tuag tsev tej ces thiaj li tias tau nyob zov vaj zov tsev thiab. Thiaj li tsis cia nws tuaj xwb, qhov no ces kuj muab tham coj los tso tseg li no yom. Ces ua li hais ntawd kuj cuag li tham ib co lus tsis muaj qab muaj hau rau nej na, tham ib co nyuag lus paj paws rau nej xwb los thov nej zam lub txim zam lub txheej pub thiab. Ces yuav tham txog qhov hais tias ib tug phooj ywg koj kuj tias Tub Thoj, koj kuj sau ntawv comment hais tias Tub Thoj, xav kom koj tham txog phim nyuj vais rau peb mloog. Kuv ces niag tsis txawj tham os, tus phooj ywg lossis cov niam hlob niam ntxawm los yog txiv hlob los yog pog yawg lawm kuj tsis paub hais tias koj ho yog tus twg lawm vim pom koj sau ntawv hauv comment xwb yom. Teb chaws no ua li hais ntawd, thaum ub tej laus lawv kuj hnov hnov phim nyuj vais kawg thiab mas, tab sis hu ua phim nyuj vais lauj no ces xab phob li ntawm kuv, li kuv tiam neej lossis kuv sim neej mas kuv tsis tau hnov li os yom, kuv tsis tau hnov li. Ces kuv mas kuv tsuas hnov tej cua loj loj tej xwb, xyov yog los tsis yog thiab. Yus kuj tau me siab tias tsam lam yog li tej laus piav piav thiab no yom. Ces thaum ub kuv txiv yeej hais li no thiab yom, kuv txiv thiab kuv txiv ntxawm nkawd ob tug, ces nkawd kuj tuaj ua ib qho teb pob kws nyob rau pem lub hav tob hav Tuam Khum, lub hav Tuam Khum hav tob ntawd mas lawv yeej hu hav Phim Nyuj Vais no na. Nyob rau yav pem no lawm, nyob rau yav pem no lawm. Ces qhov no rau pem ces tseem yog 2 xuab moos qhov no rau pem thiaj txog. Ces thaum ub tsis hais yog kuv txiv nkawd zaj no, nkawd piav zaj no xwb, cov yawg cov phaum yawg lawm los lawv yeej piav ib yam nkaus thiab, lawv yeej hnov hnov, lawv pw liaj pw teb lawv yeej hnov thiab. Tab sis yog yuav hais tiag tiag ces peb sab no los yog peb phab no ces lawv tsuas yog hnov ua xob ua cua, ua suab quaj xwb no na yom. Ces kuj yuav tsis muaj ib zaug yuav tshwm sim li cas los sis yuav ua qhov phem los rau sawv daws. Ces kuv txiv kuj hais tias muaj ib zaug kuv txiv thiab kuv tus txiv ntxawm nkawd tuaj pw laij, tsis yog tuaj laij hav zoov, nkawd tuaj zov nkawd qhov teb pob kws. Ces thaum no nkawd ua ib qho teb pob kws ces kuj npua teb thiab, uas peb hais thaum ub mas muaj muaj tsiaj, ces npua teb thiab tej nyuag tsaug los yog uas nim no daim thiaj yeej noj pob kws no na. Ces nkawd tuaj zov, thaum nkawd tuaj zov ces nkawd tuaj puag tom uas lub zos Qhov Dav tuaj yom. Tuaj puag tom lub zos Qhov Dav tuaj rau pem lub hav loj hav Tuam Khum los yog hav Phim Nyuj Vais. Ces nkawd kuj ua teb rau sab ntug hav tim no xwb, tseem quas lub hav, tseem tshuav ib nyuag qho mus rau tom lub hav mus ntab rau sab tid. Lub hav ntawd mas twb tsis hais yog tej laus piav, peb yeej niaj hnub pom, peb yeej niaj hnub mus, yeej paub hais tias lub hav ntawd yog ib lub hav toov laj tsag zeb, tsag tsua, ntxhab. Koj taug kwj ha nram no mus ces koj yeej nce tej thwb theem uas tsag ces yeej nce npaum li tej niam phab qab tsuas daj thiab na. Es peb yeej tau nce lawm vim yog nyob peb teb peb chaw. Ces kuv txiv kuj hais tias nkawd tuaj mus zov nkawd qhov teb pob kws, ces nkawd tuaj thaum nkawd tuaj txog rau ntawm teb mas kwv yees li uas yog uas 5 moos xwb. Ces nkawd tseem tuaj uas pav cov nyuag xyoob los yog txiav tau ob peb tug ntoo tuaj pav ntxiv. Thaum uas nkawd ua nkawd qhov teb pob kws no los mus ces nkawd twb xyuas tau ib qho chaw ua lub txaj los sis yog ua qhov chaw zaum saud es thaum uas tau zov qhov teb los nim no nqaij los tom tej ntug teb los los thiaj li ho pom zoo no na yom. Ces nkawd twb hwm tau lub txaj los sis yog nkawd twb hwm tau qhov chaw yuav ua txaj lawm no mas hais li kuv txiv hais. Ces nkawd kuj tuaj txog kwv yees li yog 5 moos lub caij ntawd kuj yog nkawd cov pob kws los siav thiab uas tej taub los txi pib tawg paj pib los txi quav nas zom zaws. Ces cov pob kws ces thaum ntawd lawv yeej cog pob kws nplaum thiab xwb. Ces tsaug noj noj cov pob kws lawm no na, tsaug noj noj cov pob kws lawm. Ces uas nim no npua teb mas tsis tau noj tab sis tsaug noj noj lawm ces nkawd txawm tuaj zov tsaug. Ces kuv txiv nkawd kuj tseem tuaj txiav tau ib co ncau yuav tuaj mus pav rau cov pob kws, pav rau lub txaj zov cov pob kws ntawd no ces kwv yees nkawd tuaj txog teb ces yog 5 moos ces nkawd txawm tuaj kho kho lub nyuag txaj pav pav lub txaj rau ces ib nyuag pliag qhov nkawd pav tau txaj ces yuav luag tsaus ntuj zuag ces nkawd txawm nim no muab mov coj los noj me ntsis kom uas tsam ib pliag ho tsaus ntuj tej ces ho yuav noj los thaum ntawd ho yuav cuab pob ntseg mloog qab teb ntug teb thiab no na yom. Ces nkawd yeej maj maj qhov no ces yuav muab mov coj los noj ua ntej tsam ib chim yus ho yuav muab tej mov hauv los noj. Yog zoo li peb txheej zaum no ces peb ntim hnab yas ces yeej hais ncaj tias rig rig reg reg nrov nrov ces ntshe yuav ncha rau ib cheeb tsam. Yog muaj nqaij ze ntshe nqaij yuav hnov yus no mas. Ho txheej thaum ub kuv txiv hais mas nkawd kuj tsis yog uas muab mov ntim hnab yas, thaum ub ces tsis muaj hnab yas ces nkawd kuj qhwv hauv nyuag nplooj tsawb los yog muab ntim hauv lub phav tawb no, ces qhwv ib nyuag qho nplooj tsawb ntim hauv phav tawb xwb. Qhov nplooj tsawb no mas tsuas yog qhwv tias kom txias es kom mov txhob tsw qaub tsw dej tej, ces tso rau lub uas phav tawb xwb no. Ces nkawd txawm muab mov los noj me ntsis no na kuv txiv hais. Nkawd txawm muab mov los noj ces noj tag yuav luag tsaus ntawm qhov muag kiag qhov qaib nce chaw pw dua tag nrho ces nkawd txawm mus nce rau saum lub niag lawj saud. Ces nkawd nyob tib pliag ces nkawd hnov cua, zaum no mas nkawd tsis yog hnov ua suab quaj ho, nkawd hnov cua ces vij vij vaj vaj vij voog vij vaj vij voog hauv lub niag hav loj uas ntawm nkawd tus ntug teb ntawd sab tod no na yom. Ces lub sij hawm ntawd ces niam hnov hnov niam kawg ces lawv yog hais tias phim nyuj vais kawg, yeej tseeb tseeb li yog phim nyuj vais tiag tiag li ces cua vij vaj vij vij voog voog uas caj hmab ceg ntoo mas dam kib kib keeb khaj kib kib kooj kooj rau lub niag hav no na. Ces qhov no ces nkawd yeej hais tias yog phim nyuj vais ua. Tej zaum ntshe nkawd kuj yog muab cov ntoo cab cab tom ncauj ke tuaj rau saum lub txaj, tej niam tej txiv mas lawv yeej piav dab neeg thiab lawv yeej hais thaum ub mas lawv yeej hais tias yog koj mus lob taws thaum yuav tsaus ntuj hav zoov hav tsuag tej tsis pub cab no thiab. Ces nkawd yeej paub paub li no thiab no na. Ces nkawd mam muab xav ces nkawd kuj yog cab cov niag ntoo uas nkawd txiav tom ncauj ke nkawd yuav tuaj mus rau ntawm nkawd tus ntug teb qab teb pob kws ntawd ces nkawd kuj luag ib tsuag niag ntoo thiab no na. Ces nkawd mam thim xav tias, Ub, wb cab tsuag ntoo ntawd yog txhaum lawm thiab tiag. Ces thiaj li ua tsiv ua tsw ua xob ua cua li no rau nkawd no ces qhov nkawd hnov mas nkawd hnov kwv yees li yog nws ua yog 20 tawm ham 30 nas this no na. Ces nkawd hnov mas nkawd mloog mas yog tsaj cov ntoo thiab cov uas nim no lub hav cov ntoo loj ntawd mas npaum nkaus li ntsoog tag, npaum nkaus li caj hmab ceg ntoo zeeg rau hauv kwj ha tag nrho. Tiam sis mas thaum ntawd ces tsaus ntuj tsaus nyo tsaus ntawm qhov muag ces ntsia tsis pom tej xyoob ntoo co lawm xwb. Tab sis yog qhov nrov ces tshaj plaws npaum ib lub nyuag kab tsawb coj tuaj ntxuaj los yog coj tuaj ua nim no npauj rau tom uas ntug hav tod no na. Ces nkawd yeej tias qhov no mas muaj tseeb tseeb tiag. Ces qhov no ces yeej yog, tab sis mas yog tsuas yog nws ua xob ua cua, nws tsuas yog ua hwv cheej los yog hwv huaj xwb. Ces kuj yeej tsis tshwm sim dab tsi, tab sis mas nkawd yeej ntshai, nkawd yeej tau ntshai ces nkawd txawm mloog mloog ntev loo li yog 20 tawm nas this ces ntsiag. Ces nkawd kuj nim no tuaj cab ntoo thiab nkawd tuaj pheev lub txaj tshiab tshiab thiab ces nkawd kuj tsis tuag siab zov. Ces nkawd kuj maub nqis los mus kwv yees li yog thaum uas 8 moos tawm yuav txog 9 moos xwb, tsaus ntuj ib pliag xwb no mas, ces nkawd txawm cia li khiav rov los tsev lawm. Mas tej no mas yeej muaj tseeb tiag thiab tshwm sim kiag rau kuv txiv ntag. Kuv txiv thiab txiv ntxawm nkawd ob tug ob me kwv tij, ces nkawd kuj rov qab los lawm. Ces qhov no ces kuj yog piav li yog kuv tham txog uas txoj kev dhau los lossis yog cov laus tau ntsib dhau los. Ces kuj los txog rau yawg Ntsuab Nchai ib zaj, yawg Ntsuab Nchai uas yog yawg kuj tuaj mus pw dob nplej nram teb. Ces yawg tuaj mus pw dob nplej rau nram teb ces qhov teb nplej kuj nyob rau ntawm lub hauv hav thiab no. Ces thaum no yawg Ntsuab Nchai lawv tuaj pw teb ces lawv twb, uas yawg Ntsuab Nchai twb mus tua nas, mus tua nas los txog los ua nas noj hmo tag, ces mam pw, twb pw lawm no mas, twb qhau cev pw lawm. Ces kuj tsis yog yawg ib leeg, kuj yog cov pog lawv thiab cov ib ob tug me nyuam thiab. Ces lawv twb pw lawm ces pw ntsiag ces mam li hnov no na, mam li hnov ces hnov cua vij vij vooj vooj ho tsis paub piav li. Yog hais tias cua xwm yeem mas yeej yuav hnov ua sab tid sab tid lossis yog yuav hnov deb deb puag thaum deb deb tuaj mus rau thaum ze ze, cua yuav vij vij vooj vooj rau ntawm yus no na. Thiab yog cua tiag tiag xwb es txhob yog ua qhov ntawd no ces thaum cua vij vij vooj vooj los koj yeej hnov cua tuaj tshab rau hauv tsev thiab cua yeej tuaj ntsawj lauj kaub tais diav poob nqag to mas thiaj yog cua no na, raws li yawg hais. Tiam sis mas qhov ntawd ces lam vij vij vooj vooj pij pij paj paj pij poog, thiab tseem muaj, nws tseem ua lub suab aw ze no tom kwj ha tuaj. Nkawd qhov teb mas nyob ntawm hauv hav ntug hav no. Ces npaum nkaus tus maum npua qhuav ua coj cuab daig cuab lossis nws daig ib tug ho muab tom es quaj no na yom, ua maum npua quaj no na tus ntawd. Ces suab ces nkhaus nplaim vos ho vij vij vaj vaj vij vij vooj vooj, Tab sis mas nws ho tsis muaj cua tuaj rau ntawm nyuam tsev teb li. Ces qhov no ces yeej muaj tseeb tseeb ces yawg Ntsuab Nchai yeej tham, yeej ntshai kawg. Thaum ntawd yawg Ntsuab Nchai lawv xaj pog yawg no ces lawv kuj yeej yog uas nim no muaj ib ob tug me nyuam lawm, yeej yog uas tab tom yog xaj pw liaj pw teb nyiam nyiam mus tua nas no, nyiam nyiam mus yos tua nas tej. Ces yawg Ntsuab Nchai yeej piav muaj tseeb muaj tsum muaj tseeb muaj meej no rau sawv daws. Ces yawg Ntsuab Nchai zaj no ces yawg Ntsuab Nchai kuj tau los hnov li no tiag tiag. Ces teb chaws li peb nyob no mas nej kuj hais tias kom xyuam xyuam xim thiab mus qhov twg los ceeb ceeb faj, nej muaj ob peb tug kuj yeej hlub hlub thiab mos mos tshua txhawj txhawj, nej yeej hais hais li ntawd tiam sis kuj ua tsaug rau nej sawv daws cov kev txhawj thiab sawv daws ib lo zoo lus es sawv daws ho muab hais ceeb faj, zoo siab zoo siab rau sawv daws kawg. Ces twb yog sawv daws txhawj txhawj sawv daws twb hais li ntawd. Ces peb sab no ces yeej muaj na, tos tej laus yeej piav piav ib niaj ib txhis, sawv daws txawj piav txawj txawj tham li ntawd los yeej muaj tiag. Niaj hnub no tej dab neeg phim nyuj vais mus rau sawv daws piav piav, tej zaum txawm hais tias yuav ntseeg hais tias tsis muaj no los kuv yeej ntseeg tias yeej muaj thiab, yeej muaj thiab muaj txog qhov yuav hais tias yuav ua mus txog rau qhov ntiaj teb tib neeg los sis nws los ua rau tib neeg tau tuag li ub li no ces kuv kuj tsis tau hnov hais tias yog qhov tseeb tseeb tiag puas muaj no, tab sis hauv dab neeg ces lawv yeej hais tias muaj no yom. Tab sis mas yog raws li cov kuv tau hnov xwb tej pog yawg yus niam yus txiv tham xwb no ces nws tsuas yog ua xob ua cua ua suab li no xwb no na. Ces kuv thiaj muab coj los tham tham tso tseg ob peb lo ua paj ua paws no xwb. Kuv kuj yog teb tus phooj ywg koj kuj tias kom tham phim nyuj vais rau nej mloog no yom. Ces phim nyuj vais ces raws li qhov kuv tau hnov los ces hnov yawg ib zaj thiab kuv txiv thiab txiv ntxawm nkawd ib zaj ces muab coj los tham ua ke qhov no lawm. Ces kuj yog muaj me ntsis me ntsis li no tau hnov xwb no na, kuj yuav tsis muaj qhov phem thiab. Ces kuv yeej ntseeg hais tias niaj hnub nim no peb txhob hais tias tsis muaj, peb yuav tsum ntseeg hais tias tej me kwj ha hav zoov hav tsuag loj ua luaj yeej muaj na. Yeej muaj tab sis nco qab ntsoov hais tias peb ua tib neeg nyob peb yeej nyiam qhov zoo xwb. Luag nyob luag hav zoov hav tsuag, luag nyob luag chaw los luag yeej nyiam qhov zoo xwb. Es koj txawm mus laij mus hav zoov hav tsuag los koj txhob mus ua phuj phuj, koj txhob mus ua phov phov kom ua yam uas saib tsis tshua tau luag no mas yog koj mus los koj tsum mus dawb mus huv, koj yuav tsum mus ua dawb ua huv, mus nrhiav noj kom yog nrhiav noj, nrhiav haus kom yog nrhiav haus xwb es txhob mus ua dog ua dig tej yav hnov tej laus hais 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 tias ua li no rau li no txhaum los koj yuav tau zam hais tias txhob ua li ntawd. Es koj twb hnov hnov los lawm ces txhob zam tej qhov ntawd txhob ua no. Ces niaj hnub no peb mus laij peb kuj yeej, nws yeej tswj nws tus kheej li no, ces yus yeej tsis ua tej yam yuav dhau mus rau qhov uas yuav txhaum tej niag tswv teb tswv chaw lossis thwv luaj thwv tim tej ntawd no na yog. Ces zoo nkaus li koj ua rau qhov zoo xwb no ces ua li hais thaum muaj tus ntawd nws ho yuav los ua phem los tej zaum tswv teb tswv chaw lawv yuav tias, luag tuaj ncaj tuaj ncees, luag tuaj dawb tuaj huv, tsis txhob ua dog ua dig ces nws muaj nws tus loj khoom thiab ces tus ua phem ntawd nws yeej tsis tau zoo ua phem thiab nws yeej tsis tau lam ua thiab no ces peb ua dab tsi los peb thiaj tau xyuam xim. Peb mus hav zoov hav tsuag los peb yuav tau txuag ncauj txuag lus los yog peb yuav tau txuag tej yam yuav ua paj maj los yog yuav ua twm twm luag no xav. Ces nrhiav noj los txawm nrhiav noj nrhiav ncaj nrhiav ncees, txhob tham lus khav theeb, txhob mus hais lus phom moj hais lus khav theeb rau mus rau fab ntawd no mas. Ces niaj hnub no ces peb nco qab ntsoov los no xwb es peb kev laij ces peb yeej tseem thwm na ib tsoom saib na, peb yeej tseem thwm, peb yeej tsis lam phom moj, phom moj tiag lawv yeej hais tias ntsib tiag. Ces tej laus yeej hais hais li no ces yus nco qab ntsoov tias yus ceeb faj thiab yus ua dab tsi los yus txhob ua phom moj. Es kuv tsuas muab coj los tham dog dig paj paws li no xwb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib sawv daws. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas. Qhov no ces kuv los tham li qhov ncaj ncaj xwb na, tsis yog txi taub, tsis yog tias yuav xev tau tej los na. Qhov no ces kuv tham ncaj ncaj xwb es twb tsis muaj ntau lo, tham ncaj ncaj xwb ces twb tsis ntev na. Es qhov no ces tsuas yog tham qhia rau nej paub hais tias yeej muaj tseeb tiag. Li luag tej ib txwm tis piav dab neeg yeej muaj tseeb tiag, twb tsis yog hnov luag tej hais deb deb, yog hnov cov pog yawg thiab hnov kiag yus niam yus txiv, yus txiv thiab txiv ntxawm piav xwb, ces yeej muaj tseeb muaj tsum li ntawd no na. Es muab coj los xaus tseg li no, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Es muaj dab tsi no los mam li muab coj los tham tham qhia paj paws rau hauv no thiab. Es txawm tsis muaj ib zaj tseeb tseeb, tsis muaj ib zaj fav fav nim txaus txaus mloog, tsis muaj ib zaj uas yuav txaus txaus hem neeg no los nej kuj zam lub txim pub thiab, tej zaum yog tsis tau hnov zaj ntawd xwb. Yog hais tias nyob ho tau hnov tus twg ho tham zaj ntawd, muab zaj ntawd los tham tau khaws cia lawm no los mam li muab coj los thuav, mam muab coj los tham rau peb sawv daws mloog dua ua ke. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua sawv daws na. Bye.